Diɣen sani truḥ? Leɛmer i yi-d-tenna aql-i ffɣeɣ. Anta ta kemmini? Nekkini d taǧaret-nwen tajdiṭ. Par contre, ma d agella d l'enquête i txeddmeḍ i la mairie ɣef régime thérapeutique, xaṭi, iɛedda-d yiwen ixdem-it déjà. Mačči d gma-m par hasard? Seqsaɣ-kem-id axaṭer tettemcabim. D'abord, nekkini ur sɛiɣ ara gma. Fille unique nekkini. Ala nekk i sɛan imawlan-iw. En plus, ruḥeɣ-d ad wen-d-iniɣ, sneqsewt ciṭuḥ le son et la musique-nni txeddmem, axaṭer bezzaf, iqerreḥ-iyi uqerruy-iw. Wacu la musique-agi? Non, mačči dagi. Xẓer ma dagi la mačči d lǧiran nniḍen i iceɛlen la musique. Bonne soirée. Ya, mačči d kenwi i yettceɛɛilen la musique deg yiḍ. De toute façon, nekkini la prochaine fois sreɣ i la musique, ad siwleɣ i la police. Tfehmeḍ? Tfehmeḍ neɣ ur tfehmeḍ ara? Axaṭer ɛyiɣ. 3 jours ayagi déménagiɣ ur ṭṭiseɣ ara.